serikali na ubanza kwa abantu bibande kuze passport ngakiyaje kuboka mambia gende mirimo ayebwe katoliko gende mirimo chi policy tangani ekere ense bune family kuze bune gesaku bune otherwise onye iteliko chikokora kana bintombiko endre boronge chi policy na wana tuwa chi policy chingia by the way orosi mepange mye unora orosi mepange mye onye merobeli teyo yoko mane chebinte biboronge abantu bakokaranzanse babanga mangana nende bakwane bintu byekene elinda abantu babegena abantu berwa okorense mo yabaso kwagachense kende ngekoba so umanye ko chabona is police mwede njidito je egende kenene eserikali yako in terms of police nende by the way mbaka ndi okora kende kense kenene kere so okoro mane ese it is to estolebo di kuru is to alenge independence ese yetu yazukira sa tambe egasi umwaka kebaki akora temne president egasi ouru akora temne president eyonsi lipina we aloziti foundation nini ya yokomani chinse okorana na boto wene tugenda busyo boko ngubonde bwenzi botayo ekendo ke borte nkelinga ebinde bono bago chabatuboka goze bago tabuboka montago tabuboka bono mambio tanga bono to change system yoko abana chibase university ondatara akora assessment ondatara akora mupango ondatama itinke chikoba baikasigete no babuli barabuka banyene nkibono makokorere gendeke yasinya egendeke yasha Kenya kitali nya kundi abakenya abangemba banyetiga ekano tuwa jagete reforms cha National Hospital Insurance Fund tuwa lenga serikali na President Kenyatta go tuwa jagete kokora reforms na World Bank nga kitoko reform wono World Bank ge shangaite eba serikali mugeto mambie ya mega tebanga bono to change to gende SHA kere gendo ge kasira no nyemba rabuka abanyene no babuli riswali ele kera mo minister na indinki eko geroko ekora. Why are you doing it? Bono no bakero ko baboli ngendo kiki mwaje njite ko National Hospital Insurance Fund mukagenda SHA. Why are you doing it? Ground kwanyora no nyini implementation imbale ngeta yari ko implement ngenteke. Ambaka Nairobi. Kira soko nyora bakoli mino serikali ngo complain bali. Abande promotions igo antu ba bere promoted igoro yobogesaku. Talibu na bakole mirimo omoyo bo okole mirimo esaba kole mirimo serikali abande okule bono how will you provide services ekiyagara ji policy to tabune ekigende gyasha bune ekikia universe funding always jukweboli nkiyeko garegende gyajagite in place we were doing very well the way we were kanga na ende to kweresa abantu togende na barabu step by step hatua kwa hatua tele otaboka buna bono tokanzega otaboka tenga ono jakera mambia abantu bonzi Kenya ga mujago zime kama nyabwali na ende